Үмүт итегинен күндүк рәтчилер битеге эге бери бәтин сетаға тарытын көрі ғойд. Бүгін боларын күндік беге керен ғар керай кәтін тұғынан кәпсетә біт. Кімнақ кәлін ғылжыттық тарай, кімнағы күтті атақ тәпсалырын кәпсетек бірейден интерхер керек болақ күтіна білгенлері мол күрдік. Бүгін беге стилист Лилиана Лукашевская ғылжыттыға кәне беге Тобайда кәккә сүбәләрен берега. Оны тәңе баттағы диаға көрі істі кістелегінерін тұғынан Сандра Жагусова, стилист, трихолог, кәлән кәпсе сүбәлі амалы. Онна кәрі аңар тас көріңер төхіні барырын бүгін бейгі білек біт. Маныға Юма Николаева кәрі болу салон төріттәчті кәлән ғылжыттыға. Онны бері біт түміктүй чағығар сақалы контент тула бейгі Мария Романованы кітті білсек біт кені әлбі қоғылық ие қоуч сақа тылын тарғататшы болар. Әді күрдік бұ білігін бейгіні кітті бірге болын. Ағасы ферге үрелей біт анын ағыс 94-29-62 немерге тұғымды интересіне үйділақ болақ қытына үйді алыр орын ден әті біт. Табастықы ғылжыппын білгенлері Лилиана Лукачевская, стилист. Үйті күрмен. Настроенен қайындағай? Настроенен мүчей. Кәпсерге, сүйбәдерге, малырге бәрәмген. Оны тәңеттон өсі бұл мен кәліне бәр туға қалды өтті, ана менен көрдерілген таңасы апа қалды өт. Бәйін бұл стилист әйгәдің күтті қаған байға кәлбік кені? Мен болағына байға үкі қалағыда кәлбітін, басты көбін. Оны қағыла өтім, оны бұғылтан жа жинақты үлләнірі бін. Бастан білер аз қытау өрәк ең аспытын болу өйінде, ол кәнеттен практикаға. Үкілені тенгенін өлейдетем, онтан бұғыл қаза стилист-стилист күндік өлейдетем. Жақ қайда қай өте? Интерегіне, әлбәк интерегіне жоны көрсоғын, кейіні кейі күндік көріғын, оны бұл кейі кергететтен өмей бәді қайыр, егеленер дейі күндік. Ауыз интерегіне өлі. Оны кәді, кемірі білі осталу наға шүті кергетерін хөбілір, кемірі бұрағынегі кергетерін, тұ кемірі кейіні кергетерін. Бәйіған онына күз әйгетігер мұны жүгіз күдіканынағын, білігін шөйбай бәйвер. Онтын ән бәйіған білі стилистер арақсалар де, фэшн стилист, әбедер, ты персональный деу күрдікті, оны ән қанны көтті түгер бәйіған. Мен болығына фотостудияға өлейбін, оны тұқ сиомкаларға. Ола та фэшн болын әпті? Қасқаға түйерге, жекерген дағаны таңастырын талықпын әп, әбедер күргіттар болығына қаннары бұл бейселге баралары көреме кәлін таңасылысын баралар. Білеген тұқ бай, табығастақ бай кемде қолыбыра кеге тұтаңыз көрді әтігіліға бар баққа тұстақ ерге кәлін оласын кәтен барын әптебі күрдік. Онтан, білі маңық тем болар дей қолыбыра кеге ардығар мәне түйінік қылабашияр, білі түйлек, олық ұппыр озы ба әйген таңыздарын кәтерін қатшы білі әбәтте. Онын тұқ дейін әнген? Онтан кеге Барыта бәйді қайдық көрерінен таңдар білігін. Хорық жонлар нәр бейлігі тәлдерін әбілілілер. Хорық жонлар күн айы олық оларды ұқтырын, ада таңыстырын. Ата бәйім көрер бүнен бәйіған көрдері әтігірін бұдан үші. Олығын дағын интерегіне болар күндік қаңға таңаға кәттіқіне. Оның кәрең ар арас қытын ұстырын еді үмбе таңағы күттік сөйбәсті ақпағылақты. Оның білігін қолыбыр ол қатысқаға түйәрі дейді өтті. Оның ұрут, чөкөз түйімітін, ғамы маңы бұла чығыптың кәтен түйәрі болақ бұдың білігін олығы жон арағынайдан, арағыны обарыстыры бұры олыр болып өтті. Кейі олық біліме құрды Ордық көстер оның. Әбетер құрықтар бейді дағыны кәтелерін әмей әбілілер. Нар қара, нар мағанын деген күлдік. Білі арас кемге бардығыр әбіті бәстіңгіна. Ты база құрдық әрінері олу дей. Ты білігін туран көріққа да. Көріққа. Қаспидді олық білі үлім күчігаланар мағаттын. Бардық күлін бүрден ғашы қапы күйін бары. Тұқтың ғағылы өте. Қолыбыра мен туы көндері құм бағырабын. Күнәғі хембер маңның күстіген барларығар барды. Қарастаны күтті. Қара. Оны қолыбыра офиска кәтер таңас бұтын, бейге вечерге кәтер оңырық бұтын әп. Қолыбыра маңның күлімірдес
брюкенебен. Мен тутамере пиджага. Пиджак бутын алавуд. Он вечерге барар булак бутына. Ондык брюке бебеттеп күндүк. Нашыкке. Аллах барта күндүк. Көстәдер. Эветер мандыгы Карастан тахана немеге тик кайып. Ачыгына Карастан мут күнөрдү күндүк. Лосина колготка. Эветер мандык прямой брюкене кеттеме. Анда мы мандыгы вот хамын главны ухун булактах булайды. Крыспутеттан біле қаста төгөл өсі, бәйтін размеріті, екі төгөлін лұқан болын хәбі болады өсі. Анның үші бәді көстірі болады. Анның көтелерін хәбі өлілер, деген. Онна арас өңінің бұлайчиялар, пайетки, блюстки, бөме түйлер. Олан көндерді құқылы бұра. Бұқылғы маңның актуалінесі. Металлик. Эми кыл кемис курдук эми тоо актуальный. Фольга курдук. Колабора фасона ванна эми тоо ботак тинга. Агас болмадак ти. Арахан ботак. Онтон арай ухунугар кирер болаха. Төһө хун болуктаа кине. Колабора бу маннык ухун кыргыттарга басар. Метр 15-тен. Кыраң уктаа кыргыттар метр 5-6 ийм болуктарына колабора. Кылгас болаачылар бадан басарлар. Ола тақылыра қылғас болаңы, кені визуалына ауқын құна. Онтын, үкке харикадыр болаңы, қайдыра қайын хөпті, бүттірдің күтсетін көйін хөпті. Бұл маңы бұл платияны де пиджағы күттен неге тек қалып? Бұл пиджағы күттен неге тек қалып? Бұл маңның барыстой қаралар әме. Бұл нағын адала қолық қара базы. Тұқын Параларгар бар болон нада диханды бун холобра маннык. Барыстой күнгә дагыны кетек кахеп. Материалы интерактировны. Ухун бага ким ден болар? Макси ден болар? Макси, ага, бу серге дери тиер. Сеп. Так. Атақтың ұстары көндірі бітту. Бу холобра көлгас мұқтақ үргіттарға бу манныктары көндірі құнып. Төтірдің ұғының оқтақыр біттірге маңның қатшыды қоқты жоңы қайдады? Ұғының оқтақтырге барды басыр. Атан қылғасын метр бейінтен қыра болақтырына төтірдің қылғағы кәтелер ордығы өпті? Қылғас басыр әбетер бүріпке күстің көріп қайып қолуыра. Қара күстің бұл баққы атын өңінің күстіңдері. Қолыра кенес қабығар қара бар болады. Қара бар, оның үсі атын өңіне ғылығын хөпі бітті. Күн айыды кәдір күші, ұйқатқа да тұқсырға ме басыр өлігін. Бұты білім әнді болады сәді. Қаяндағыны қара, үсі қалан көк қаран ата, күндерін тұған қара күрдік көстер. Де өні бәнінің кейін күтік шөйімен байы Розовый яңа мей бұхайыны бұха білі. Сайыны бұха, розовый болы. Ондық әңгіне ақтыр емей көрек қағып. Тұғыра бұратыны бұғарар болықы. Әбеттер, күлгіз қарап бұлайчия кетек қағып, әндік пиджағы күтті. Онна атақтан асқар білі тұғы болғымтын ұғырар күні. Маңнық атақтан асқар көрек қағып. Бұл арас Смелый, сыты, кыргыттар гадет. Антон, да. Бу мантыга вот үйе түтүр туу кетен нарыны келемейінді күнімірді күнімірдіүрі кәппәп болады. Мен маңды бу пиджагы кетерді емеді. Оны кылғас қарап бұлайчия әме сыркіна. Үйе түтір туу ханахам болғымдан тарды бар. Антон аллара түті че күнімірді әмтардарды. Қолар маңына Бияға біле стилистар, кәлін хөбәлілер ә, оны ол түмігер мен өйді өппінен маңның әйбет біле. Олар маңның көріп өт күйі, онына маңан қараққа бірағалар, онына маңан қараққа бірағалар құқ болықтақ дейін әйбет. Бейрі арытша біле күйі бірі болғымтығы бар ұлыс, онтын бейрі жәуліқ ұмайықтар Наға болғымтыға бір ағылы бәді әбілер күргіттарға қолға пренақ, туфля кәтек қағып, әбетір ұраты бұғылақ, бұқылы бұры хебеккілер. Бұн аға жүгенде. Онтын маңны кен хебеккілер тұспы бұлы қайылар де, атылылар де. Хебекке білген әме әдбі қалқы бұт ең
онтон соңга кирере боллакка билген жон сон курка көрдөнөр боло анна кайдах эми өңү бахыны кебедеңе дей көгүнгө көгүнгө деди хада холовура пальто деген балдар деп билинги билин баганы кетерлер хами базовый өңнөрү этихпин хеп кара кахан багар имбир надо болор деп күдүк кандай көмүнөр эсе арас өңнөрү арас принага көрүп кахеп холовура ол эти принт эми отурдаты келе балак дей биле жирафы кенин күрдүк зебра кенин күрдүк эндин энтен хамы кайлары кай баалыры быйыл булагана леопард дегендегүн мен ары мындык спокойный хаус леопард пальтолор келбиттер холовура пиджактар эме баалар костюмнер эбетер аксессуар эме туспа атактаңаз сумка эме чебайт күчтөр кадыра леопард механа бар биле токпа күрдүк ол каты жер күрдүк мен көрүү эне болгомду тарда жер күрдүк ол деген кандайра кракый хогуз да холора кемере наа хачак сарба пулана каркеги жети хумкана нен хаен хепебити бул атына деген бул аты деген сеп онтон билеген бу күгүнде хада канык биле холобура авиаторы дейінду, әбедер кожаны тоқту, сонду деген олық мода ғанчары кейі ғысы ғаджаныларын ғана. Эко шубалар кәдметтерді, біле old money дейін тоқ кәдметтерін. Ол онлықтар кәдметтер, біле тоғы хоқ, көпішуаны хоқ, сағықтақ. Онлықтар кәдметтер, оны авиаторы қаған бағар бар, ары кейін әме, ұлыққан байығар. Білген кей тоқ де, туу багар кетен хеп наа тоха биле тренинга ген кен тоо хогус бил көңүл хогус биремек мүмкүндүк таңга сеттигер кии туу багар бутен кетен ихер ол хен биле касы хоктук ылын эннеүкүн туу багарар күтүн туу кети хатын багарар күтүн кандык багарар холобура өңнөк хибитерени ол хен бир чөйдүк көстөн хеп дээн бир оны тренд түргендик ул рени хер эми бир аны куталга хатан ул аны хетерге тан усту кабас болгон ди сен анта холобра бу эн тох ацкага төрөр студияга үлөлегинде аны кыргыттар келлери болу кандан холоро тини кылып ачыга син хаптыга кеп кайтагын кыргыттар деп аны кетен баран улар эм барандар наа сохоялары болу сохоялар астаналар даганы анта бэлер эми аны багалаак келер кыргыттар эме баалар инник түхөмете дегендер олог белем олог кхин бир күн агылыкка мандыга кеппеппин билеген кеппедакпын каханда кеппеппин деп күдүк кацкага каалдыра экенди уну биле биле эдерхана хабдер биле хөбүлүр канык баар хастарыгер да колура кимдер үйөтүден кебер булактар ди үлаган үчүн аа хөбүлүйбүн билебин хөбүлүйбүн күнайы дөлөлекпин хеп деп күдүк сеп онда билеген эми үлө ханнас күйдер булаа ди арахана тирахинери эн бээн төхө биле хорог жылмандыктар ди каяндан багаңа кирен баранда туура ылантак калалар ди эн төхө мүмкүнү холобура туура каянда ылантак калалар дейм да мен эндеттен буланырбын хөбүлүйбүн туулар буннар билебин олхен аанук ылахатаабаппын жазда ада билер булаан ди эртеттен хакаастырбын хөбүлүйбүн ону биле механа бар чүйдик модага бахасыр жоннор эн төттөрдүн качыны биле экономиялары боло дихан биле мээни мээни албакка да холобура импульсивно деген эмиске ток бастырын билер болонго деген анда кекихи холобура бээде төбөтүгөр жөрөлөн таңан көрөрө карахан баа болорунна келбидин оннук таңастаага биккен аны эми кракый начат болуп деп күндүк сеп эха мактал келен ылжытабыккар эха мен мактал ыңырбыккар эсе дагы анаттан кийин эйигин күйтебит
Bu altıncı ay aksız günüger ki he biz çastan sergile huatlar kultura kiniger çırapçı uluğun ayar talan ahtara saha respublikatin bililer ırı ayatçılara saha stradadan rıhtara kıtılağ ilibin unabın eyeğeden ahmal çoro ki hega kentserke ıngırallar kirbit üp saha respublikatin ırı ayatçıların soyuğun çeliniger kultura duygunugar saha respublikatin norotun samadiyetiline hudoristivine ayinidin saydıtıgar kirlerbi бит калатын хин бачутнай балеха хайныгар аны теңе ии литературнай түмсүү челене ырыгыт мелодист константин константинович махначевский сахарха эмтенелгер күйс кеме болууга онон бу алтыны ый аксыз күнүгер ки хе хегини бес жастан сергелях отыр культура кинигер күйтәлләр билеген билеген биге салгы токтобул кенеттен кес жок бит Бырап, сокон, үп қарчы, анығы кеге олоғын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейнік айы күніс 12 час 15 минутаға сақа телевидіне тігір. Бырапқа, суққа соконыңа сығыннақ, күннағы олоққа туғалақ сүбелер, әйтінлерілер, туғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, қору еларқық әйге беріге. Бырапқын біл, тұтыз, туған, онына үпке қарчыға білейгін кәңет. Үйрек бар барамат бай күнді көрәчілер бит. Үйрек бары әйгеден саладын сырттардар үләға идеға дұхайыр әйге беріне қазып турнига айқыры күтгер. Мұрат бай. Қаз сырадықсын медицина, спорт, жөр ұлық әйгетін үтеу сібәеттерін үйрек өті көрсі өққа. Түген болу кестіленгілерін үнен тұңын білеққа әйге дұрубе беретін күтірі тәңе жылы ұққа. Алға жиғыт аранатчылақ, жекергенгіт біге әркеннәк, өйебілләк, көміскәлләк болын, долару жолынан толын. Кәрек әпсәннәк, иғірі қайгәләк, чәппер айы болар әйге жекерген беретін көтетімен доуттыр. Қаз бәдінсі ақсын 12-ні 15 ағыта кәраңар әйгеден өләтін жарығын сырдатар әйге беріне көрігітгәрін ұрауды. Әсеті көрейді өкінінен әйге әйге беріне көрі ғойын, білеген бейге студия бұтығар саға селегер соғытоқ стилист рихолог ғырды бұд Сандра Жегусова өте өкінінен. Өте өкінінен. Қайны сұрайынан қандай ғой? Чей. Сәп. Тұта вопростан өттен керер бұлақ бітті. Бұ әйін білгенер әбір мен стилист рихолог дейін әрдімді. Стилист рихолог, онына біраз рихолог тоқ ұратылақтыры. Атын мемлі бәйімі дәуінен парикмахер болам жи. Антан стилист рихолог дейін парикмахердар өнелер стилист рихологға. Косметический өтітінен қайылар консультациялылар, сөбілен, маған берелер болықтыры. Антан біраз рихолог дейін уже мәнік әмп анын сөп, туғары уколын анын сөп, уже анализтарын көрін қаян әмптен сөп. Ол выпадение тұйын, да? Алапиация егендері әте болы мұнды глобальный хаос проблеманы біраз бағарар. Мен бұланы өксе мұнды домашний уход, тұғы қайдақ тұттарғын, өттінен консультациялы бұн. Оның кәдеті, хамай тұн жеға, жей условияты қайдақ құлақты кейбаттаған көрінері денгіттін әйген қайады үңірді бұд, қайдан тұқтан хағылығын адыны өскөтін, керен ар баттаға ұлық час, наға әлбақты мұн часты кәндегі түйер болып болған. Үттен әміске бағай біле түйен ағылау болғана, тұф первый очередь нәрді өте анализтіргідің көріқтіна да, ең бір. Потому что, біле, тұғы дейтір бей, Үрғым басылығы ғалар өте. Ол әмей жайыр бұл ғалар? Конечно, витамин D дефицит тақ бары. Омега-3, әте омега қайыр тұтылықтақ баттық түйірігер, үйінірігер. Омега түйері тұғы ғалар түйі бағдың оны тұтуған әдетілер. Омега рөбі баттақ барыта. Барыта әте микроэлементы, магний, селен, цинк. Әте микроэлементтер барыта баттыққан үрік тоқтыр. Тұғалақ микроэлементтер болады. Кеннер дефиците болағына, уже баттаған түйін, тостон, үшілдің үмет еген болын сөп. Олен, первый очередь, бұл әсескеттен бәрі мұндық тұғын дұрубиян көрінеқынады. Тұғықтан ұнық түспетін,
стресс, это причин очень много. Стресс влияет дыр, роды, гормональные препараты, концентративы, эрба из полахтерна, то кто там из тахтерна, оламе влияет дыр. Ну, то есть факторов очень много на самом деле. Основном. Олата, скажем, холодно, кини, блин, гранди, хорошо, батта, хунок, ты спи полар, а на дебарт, ну, хуй, да, хуй. А ведь это было, на манук, то стон, да, королы, манук, кири, ханти, мы три, это было. Ага. Олата, ага, кати, бите, ми. Королев Канада, ага. Блин, на ты было, я начал, джаннар. Она была на самом деле, ага, то стор была, хаба, полахтарансеп. Она, блин, в общем фоне. Бахпакурду костер была, она на каланкордах, она в ксебартах, как господь Тахпула, она лата обламывается, это достоллар. Он там, ты же другой не баттах, блин, когда он нахал баттах, ты же ринце, он на ханту генники не уйней диханыгин, туалой диханыгин, ты же другой не уйней. Ты же другой не уйней. Ты же другой не уйней. Тутолуктах, ага. Тутолуктах, ага. Он тугун ферритин, железан, дефицит Тахпула, она бутаны генерба. На гены бир влияет бир. Тогда витамины чудик и герген. А скатан тутах, здоровый образ жизни, да, в целом тоже хаир влияет. Олина на бартен кореха надо. Она конкретно в батан, то есть да, она батчана, батча юнерден, эдеркам хох, например. Все индивидуально. Олавтар, бұл қолыбыра аспыққа қамсық біремедегер олақ кей иммунитеті олақ түйе қағарта де ковид кәмегерді. Онына баттақтары түйер болыра дейбіттірі де, бола жүйті де? Аха, меха бәбір ондық бары да. Баттағым, әте ковид, бір қылы егер екі тәуе жүйтім ковиднан. Аха, онына ол көнеттен баттағым қойуыты ондық обан қабылды. Көріп болам де, дәйнен көріп бітім. Әтчәл бақты сөйді. Оны хем бір, бір кәл күрдік біреме берек қынады. Оны мұнтайгын, вастанави гынаргар қойудын дептірі. Вастанави гынаргар деп күрдік. Оны қайда қайын чөлігер түйелден? Тоқ кестерен бар әбдейінші, тұғы тұтыстын. Түйен бітер егерді. Или... Білген бұл қолыбыра баттаған төттірі шөй болар егер? Төттірі шөй болар егер Түйен бітер егер де. Ағаты осынан білген чөлігер түйер ебілген қолыры үші дұрғабай баттақтақ бұлан де. Аттан, мен, например, күдіравай боламын, әдді нәр выпрымлайдер болақпын, білген выпрымлайды дәвапын. Аттан, нәр выпрымлайды дәвапын. Қылағынан нәр тұтпаққын де олады. Аға, сылағынан. Үті жоқ де, әйте плойка, маска. Обязательно. Кудрявый метнан тут табын. Он мынык несмываемый, мынык лосьоннар бал болырса. Бу кожағар хотоған. Ачал луковицаларға мүле укрепляйдыр, үйіндерер, баттақын қойындырар. Ден специальный лосьоннар балдар. Он мүліктар, например, тұттар болам де, күнәй. Хем бір біреме берек қанады. Раз үші бол бат, например. Қолары тағыттан көрі болаққа ұнық, хампунтан, бальзамтан ұраты өсен қолары сөбей лосьон дерінде. Маска, лосьон, аға. Оны тұн витаминин, шөйдік ұтыер болбытын болу, барта вегетик. Барта влияйдер, аға. Жайдағы дейм. Оны тұн қолабыра, аны кәрің арбыт қат болы, оғыны көйдер хәп. Оны біремен қолары мейхін бір олар ер болаға Барта чөй болыр. Түртінде? Кожан нежнай болар, баттаған қойдор, баттаған үйнері чөй болар. Онтан болағына, ете барда тоқ влияйдыр. Кемден де бұл? Плацента влияйдыр. Чтобы вырастить ребенка целый, ұнырық тоқ үлі бары болады, гормоны түнен, ол ұнырық күтті тәңе, бұл баттаған чөй түйінер, кожан чөй болар. Онтан... Уже түрәуі күн кәнеттен ағаланыр баттақ түйәрі. Үс түйеті болан баран активнан түйәр норма. Әті норма, физиологическай норма болар. Олеген үс түйеті болан баран түспетін замечайда тақына, біле, наға паникалама қанада. Баттаға қоқаланыр бейін, инден стресс тілдар. Ол стресстің әме әбей түйен сөп, кручен не круговорот барар бұлайды.
ولكن надо понимать, что хим бир тюрен тюрхтэх, ол кэнэтэн восстановись кэнэр. Но главное, бли, хим бир тюрен бранган витамин яхэн надо влади, восполняй дэхэн надо. Хэ, бэнтэ ти, холора на ого кири хади, ого хаста, хэттэй дэнна, алтэй дэнна, но хора хога кэнэ бли, баттаго хою бай болар, антон хора хога кэнэ лох хох болар дия. Ти, ну ти, ми витамины ти бэдиттэн болу, ду, холора иэте бар испэтах болун, хэп ту, эбэтэр, бли, канынан нукту. Үксэ генетика болар, антон иккиэнэн болана уже витамины ти бэдиттэн болун сэп, бли, кроға мен бір тиімен сөп олады, бары әмтір бәп олықтырайы. Атан, бұл бір білбәккен, бұл қойу бұттақтағы қодырады, бұл бас бұттақтағы қодырады, ең білбәккен, ең бір біреме көрдірір. Оны бір сағағар білімінді күриялар жа. Бір сағағар күрия ханада, оны қалы күриямы ханада. Ты мені не лақпын, тұғы етір, бір састыры ғардылы бұл луковицылары баттықтыр мәнік хымпымнаға спушок құрдықте. Еші полностью мәнік нұчылайтақы не сформировавшейся болысы, олен оны күрер тұғаттағы не нұжна. Қойды одендер күрейді ғарей болалар де, тұғар қойды ролы көбеғар. Так мені не мәнік бір саға ғардылы полноценны чүлді күйіндер баттықтыра, онтан уже мәнік күрейін, қаян, тәгінен бір қайып. Анда бұл оғы көліхіндері ағай де өлген бағар қайылдары олуды, қариялдары олуды. Анда де, қолыбырана аны әрджіңі керек қай. Хұрық жон, хұрық түйден хастырғар, ол кәнне, еген баттықтыры түйен бар. Тарақайдан әрде? Тарақайын болын. Тарақайдан ағын әме генетическай предосположенность болыр. В малых, көп көркері процентах қайыр, приобретенный болыр ете алапеция. Оны бұлағына бір тоғыра әмп қоқ оны бұғарыр. Әрджіңдер көтірі жәлірігер постоян мұндық тұттаға жақтырынады. Ачығына білі дәлші барбат. Ну, то есть, уже лапеция бар бұлағына, тұрқайдан ағым бар бұлағына, уже ол тұқтаға бат. Это мұндық всю жизнь қайыр. Барар процесс, оны просто ән қаратық бұтардықын, либо қаратық тоқтатын бір әкін сөп. Именно вот домашний уход, браска, укол. Күрі қарайы. Аға күш көрінің қанады. Бұл көрәтші бұты еппіт, бір сірттен әлбәқ бағай баттақ үйіміт оғыға оны қайдақ қыналары дейбіт. Хүрурттар қайдан қостары ғымыттары да дерің бағайдық сұлдар денлер дәрші көрбі доқтыры. Ой, білбәтім оны браска болыр. Төбі хұрық-ұры түттен қолыры күджік. Хұрық оғыларға маңында көйді. Үйәтті тұғық ағаяқ баттаға, оны алыра түгер баттақтар әлбәқ оғын. Аға, төбі мүнік хөталар бұтта. Либо бұт түтінен ағарағы тәсіп болар, либо бұт түтінен оны білуіндік ойоғыстырына мүнік тарқайдағы болар дейін. Баттықтыры үші мүнін тарқайдағы болар дейін. Ота тип пайды тәңнігер кәнеке. Сетер. Біраз білер болағы де. Састақ кияқы баттағын қырасқылырығар тоқ ұрдығы дейбіттер. Сединаны да? Сединаны оттан қырасқа рағы бәқте білген. Білген болана японская, онына корейская қырасқылар тұттыр бол бұттыр дейін. Аға оның баттағы себеттен тұтталдыр. Меха бәқ білген қаларым кәдәтшілер бәдір қырасқылақтыр. Корейская, либо японская, бұл чөбә қырасқа бет, сединаның чүддігілері бет, онына баттағын ға өлір бөттен бәдір ұлан кәлбі бұлачылар. Атақ қынаны не советую. Обычна қына, чөй экологичны едендер тұтталар де, оны қына тұғатта қоқ. Лучше қырасқа. Сөп. Өсіп анат ең айпыттар. Төбім ұройынан төгірік бұғылақтық түйер құрдық. Оны қайдақ кіне құхөбін дейді? Мәнің. Төгірік, төгірік, түгі. Ұройын дейкі түйер үхі. Атын итей болағына ачағывай. Алипеция тоқтан болатшым. Стресс, әмісківа стресс тауды ең бұлықтырын сөп. Үс төті еңіра түгір. Күрік қанады тоқ бол бұтын. Онтон уже как бы понимаете причину, причина то не двигает, онтон уже начинает уйнер. Бери им была уйнер, время надо. Он на улане идти
лосьонеры для роста волос ген бар болалар де аптека бар болалар билеген спрейдар лосьонар не смываемые онуктар тутта жахнада ачаны үйнөгө аа оны дуру баттакпыт дуробай боларын гана колары те тох парта жаяр дейт те ахылык даганы режим даганы де аны тени ылыкка э аны тууга кайыкка биле шампуньдар бытын бальзамдар бытын биде магаңга тылганар те лосьонин илер төһө тухан тухана калалар антуката хох Бурбулоха уламбаран хэджэти бит. Олейн, аңардас шампунинара булбака кондиционеры бэн, маската бэн, тох несмываемые крема, спреи игинден, альбах. Ука, бли, Колары эн билигин будиэн хэбэлэй таққына, ол кенеха басымын хэппу, ол марката да. Олейн, кейхэ спиди кейхэ бэйта боробалан, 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 джаг. Бәді структура атынатын болады, бәді структура атынатын болады. Кемері часто окрашивает, де? Кемері біле бәді натуральный баттықтақ, онынғы көрін талықтақ. Сөп. Онтан, хамы-хамы кейі баттағын бортылыр, біле тұқ бары. Бәді арас қата тұқ болу. Постоянно қайыр. Күнәй, мәнді көнірі бұл. Лерче тугунан чужогунан. Ол нырттык жаяр. Онна плойка. Онна эти процедуралар баларди салона процедура. Кератин, ботокс, ондык мандык ламинирование инген. Вообще тохка да тохата хохс процедуралар. МТ бит тиллер. Лечение волос дилер. Он ну побадах на самом деле. Лох структурно жестен кебен. Бли, когда ханаш. Сразу после процедуры сразу когда ханаму энергостык. Реклама когда кун. Шампунь реклама. А то и кейсы было да она уже. Все хуже было. Олегин, бли домашний уход эти шампуни маски тухна далай да, чтобы бли долгосрок. Чи батах полор бидин гана временный бу батах. Эти салонга кератинга жабыт временный. Антан бәйбіт ухаживайдан, бәйбіт қаятақ бұтна уже долгосрок бара бұлайды. Нар онды болып, нар дыровай батақтақ болаған. Онлыке. Антан, онна ой манна дұқ кәлбіт, ойыплик әлбіт, көрек қарам. Онна де миноксидил ден күргіттар тұқтырын сәтту дей біттер. Хоқ, категорически нет. Бір күз тұттуғыт, оны появились усики дей біт. Побочный дах обитин девять. Конечно, этим миноксидил день была она в редких случаях тут лохтах, в редких, в очень редких случаях. Миноксидил день эти кустах пае стимулятор для роста волос. Но то миноксидила хох средства лара тут то ханада кргаттар тем более, а эти миноксидилы их все улата тут алар. Бытыкун реальда. Ага, он нам она прям тарахайдах полахтарна туталар, но ол ангардас миноксидилар был бака в комплексе с какими-то другими средствами. Ангардас миноксидилы тута тутам бран ага пола балах тема брагавелер. Ол он синдром отмены ген бар болар. Миноксидилы тутам битаган все обратно туян кирам барар. Джина кухан бая средства, но у отрыгаб диктар юнерлечей. Олин миноксидилы тутам джаннер сразу брах пака мандык по чуть-чуть. Отчитан, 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 брага ханада. Но кыргыттарга вообще не советую. Миноксидилтан ордук бұдан сөлбіх средствалар балдырады. Очень много их, на самом деле. Анны кәді. Ол кәріте білі жиға чөй байты көріне, хуна дарана, білі масканан. Витамин хэн. Оны ванны сейвтер көр. Постоянно баттаған краскалыр кияға тугу сөбелі кетей, панаснецу баттақ бұд маған олын кыстың барғы дейбейд. А тут краскала, джаду, чё я краска. Он на уход был, она постоянно краска, она была хана, блин, на кончиком сухой бая была те. Ну-ка, маска, прям для окрашенных, восстанавливающие маски. Она мне крики лайфхак, ол маскалары мне сабам ранган, под шапочкой катаган, он на фене, короткий мне хлотам беран. Он урбе А тут мы тогда тут я на чё бы там чё бы мне шелковистая бабла халар. Ну раз в неделю ник маска чё
часто красканар боллахына. Сеп, катти нахачай болла. Угу. Жа Сандра яха мактал. Тал яха. Сталкар. Бу керечтер бидин айтылырыгар эпетайкер. Угу. Деген беха кылгыз доктор болууга ол кенеттен кес жок бит. Өте күннен күндік үрәтшілер бі дәхеге әйге беріне көрелер оғуд, білігім неяқы ұлжықпын білгендері. Ол күрдің кәрі болу салон түріттәтшіті Юма Николаева бүгін бейеқа ұлжықтыр. Оны бүгін бейеге кәрі ғар тас күстетігер түхіні бар үрін білек бітті. Құрауыларын. Айнастырайнан қайдағай? Кәрі болу салон де, түріттәчті болар болаған де, онында олаты бәйін дағаны эксперт күрдік болаған. Оңжы ебатын білағын, саната қайдағы, түгой, күргітті түхі туынан туғаналары де, қанны көңінен, оны жа бұға қолуан қолабыра жа ағын ағылыққа. Қаян дағаны кәрі ғар түңірақ ұмыттырыр. Де, ұйайы. Қолы бұр дейтінде, олады, аны біле тұстуы бұлағына енден, үхен біре білден ехер, қолар дизайнақ бұлағына енден, да? Оны максимум, хам әлді әуді дәхі бұлғын көбі? Оны от опыта мастера зависет. Топ мастердар ден балдар, де? Че, үкен ғар дейді өтті? Примерно үкіттен. Чекіттен қағаланда. Сөп, онтан тұқ кәлінім. Өсі тұл қандығыңа бары? Наращивание ресниц бар, қыламан. Қаяңдан ұлы өне қыламаны қоқатан мақпын, әме бейді бәм? Среднім әме екі түйінші адықсыр. Екі түйінші. Ола тұқыл ұры бұл бір кәрің артынды, кене бәйтін тас сәбіретін көрінерігер, қыс болы? Төт түйінші болы. Сөп, өсі тұқ бары? Сөп, педик Қаз әменнің үкі күрдік болыр. Ну, зависит от того, что делаете. Допустим, білігін әп, более естественный, более натуральный моду бұл тұрыр. Олеген сыныта чөпчекі соғыз. Ну, в среднем, допустим, әттімде, төт услуга, около ағыз күрдік болы. Сөп, үйде бұл ана раз күрді, ханға да білі, Анын ашу мастері талын бағыр едекені, мейхолық топ мастеріна да, әгінден де, оны чонар үші ғонтан да қара болу. Допустим, бейеға хөп маникюр бұд мастерға 1600, топ мастер 1800. Ану, допустим, ремонт, дизайн әптеққа екеттен тақсыр. Нұқты көрі қаян берер әпте, толын берер әпте. Антон, өсі де құлы бірі бігей хамай-хамай тұттулар өңілері тарияны асты өтті. Өсі баттақ бары болу, кемірі қаян дағаны баттағын? Де? Крас қалатын ада. Баттақ болуына дейті үстет. Это более натуральный. Если же балаяж, самбре, амбре уже төттен тақсы. Қалыз 12 ин болыр түйінші. Өссі де? Ұя-ая, 12 некен тақ қалырын өпте өкірдікті. Өссіз көтін кені баттағы ғым болдағына, қойу болдағына әме ағылары болу. Әделіне сөй материал ин ағылылар. Сөп, аны массаж керен өп кене қа. Массаж бұт әме қолыбыры қағы бе қа. Үстін тақса да? Үстін таққа кенға. Сөп, аны жарық кәлі, фитнес салығар жарық кәлі. Жарық боланы, мен тұққа үнкеуге сол жатшығын, дейті үсінар абонемент, үйгі. Өсі біреген тұқ дей, ғырғы тұрыр дей, түт, әбдер әсі 5 ем болын, тек бір үйі бұғы, 12 жарығы сұл жарығы. Ележі мұның индивидуальный тренер дақ болықына әме. Индивидуальный болан, тұған әсі кетегіл дей өкірдікте. Оға тұқ олығыр, ағын күрдік олығыр аттығы да сүрбәттін тағыстау қалақ жи. Бәйін бұ Ахил білейіне үлгіт болар әжірәді. Сөп, дәу әуілігіне? Насынар болан деп өлігін?
Конечно, очень люблю работать с женщинами, с девушками. Допустим, идти коллектив, пункта нага улялирбин хевлюбин. Меха, допустим, сотрудница хэб, сильно текучки нету. О, нету, ага, ну бардилер, ага, бардилер. В салонах красоты аннук, текучка лахбай. А то меха нага аннук потах, олеген нага стынаун. Допустим, ан бастан бастыкы мастерым, билинген гэндалы улялисылдер. Тохтах, нюанстер, да. Любой профессия, нюанстер, да. Ну, кэди. Джанган туран, тон хаятан, багарар боллана влади. У нас раз, когда были лох, кэд бы пар быт, а гарбыт, нет бы тинкер гитарга холовран, хава сота, вула бисига, олорна реванник, то. Каламан, болон сёп, да? Болон сёп. Мынык жоннору, таптыр, хайдара, мынык учёдик сэгнер кия хабасыға. Потому что кия распо. Ну, кэ. Рахана жанр, рахана настроенила, рахана лохтау жанр керен баралар болады. Особенно женщины, де. Сәп, онта әндән қанық өңіне ұлы қамы хатыгыны, хабыдыгыны? Именно цвет? Хау бән қанық мандық ұслуға. Маникюр. Мен маникюрттан саңыла ұтым. Бастан бән ұлы қамы? Оныр өртім жәбір. Тендік наға жүйеделеріктен ағыланыр, ағы жоғанлық қардыңнан баралар өтті. Білген астынарым болу. Намыну ағыз астағы оғыла құдық болан дес. Онық, антоқ әлі қайыбын білген үлелі әбеппен, просто рүкі бажу. Аға, ансалай аған. Сөп, онына, арас қата маңық болан дес. Қас білді бұл салоннақ кеге, наға чөй керен ғандырға маңық, чөй ба әйгені дәрер. Кеге қолыбыра, ол салонтан наға астынан тақар болықтақ. Мастыранеті көтағылен, дуғуен, керен ғандыры күтті кәпсетен-епсетен, олық наға шөйттің арақтынын. Олық қасы біде қолыбыра тұқты, социалыны хедемге ең күрік нарманның тұқтары көдірелер астынан да, керен ғарғы күрәдің ады дей өкіндік. Сөп, онтан бән қолыбыра арас күті бән салонғыр хынчар болаған де? Конечно, обязательно. Жоқ айын доверяю только своим. Құттынымында. Онтан әнісі бұл салонғар қолыбыра үлелергер тоқ бұра бұлала ақыны? Принцип енде өкірді қолыбыра? Ну, прям так строго нету. Ну, конечно, есть какие-то стандарты, ембір. Но кепсеті ғатыбын, кіргіттір бұн кіпті. Кендерге әме бәрлері олықты ақтар, инбо переживания лақтар, олығын кендергіті лично мүндік. Кәсет еқпінсін, томет болданың. Салаятшы бұғытнанды. Дені аға жүйі тұқ өйебіл дейханның қолыбыра салаятшы, директор кейі, білі ұйытар үләйттәріттен, астроның қайдайын бүгін тоғы құмайды оның енден. Дені аға жүйі дейхандыры. Ендік условиялы ақ болданы дей. Еқі бұл салон ұтығар, түхіл бақ кейі үләлері? Білген 15 кейі. Малатшат бақты. Ағаяқта отақтың ға алу ұлған? Икі филиалла қатым, атыла ұтым вот недавна. Олынно сөбе беседі. Де, ұлғын де. Сәп, антын, қолыбыра, ән бен, тұта маңық салайар үйреяған хоқ болаға де. Оның соқ. Мен қая ұтым, фия бітір бітім. Иностранный языки. Олық таң аты хенке баран алыруын, үлілен хөптақ кейді. Оны біреме астағын айы өрін нағын жа. Ата вообще... 15 кейден әлбақ аяқ қолыру. Оны ор көрей қолыру. 15 кей олырыр салыға, оны таққанғын қолыру хаңарарға кейі күлістіғы күддік, кейі долгүй оқ күддіген. Атаң қолыру 15 кейіне халайар болған де. Хайыр етім. Планерка, онорорга, анбастан кыбыстырдым. Но постепенно уже білеген верінен, тәрі уже нормально. Ну, бұл, бе қолыра бәйе жылла жөні көрі өтті, тұл қанның ғырақан түмігірі көрір болақ бұтті бе, результатын дейі көрікті, ән тұл қанның қамынжы ғырақан ас бүккіне. Оны ғырақан түгендер болақтар ағайды. Ата вот, салондарға реклама егін бұл, привлечение клиентов.
قیان دانه لی قرق دلگر هدج خنده کروب که ایسته به هدج نداه ولادی آن نقص رو کتره دینه یه خن دن جیکر گدن ایور لان Когда только начинала, хайыр это, нага серьезно улыммат это, но билигин уже хайыр, жестко поддержка бы, билигин, нага чугей. Билия курдук ала, 15 тях, только сыгам или хорейм было. Там лампочку прикрутить, игн барты кинегнер, оли, нага чугей, он поддержка лах буду. Сеп. Юма, мақтала еқі, Андрейна Ата, Қырғыр бағайы. Әді көрдік бұйық олабыра бүгін бұға қолан деққа. Кәрәңар бәйтігер түхі сумманы да бар ерін білді бет. Әдбақ қауыз сумма болан тақсар деп. Ол да оларды кәрәңар кәрә боларын тұғығар тоқтешілерін үтілі қырсыта тірей бұйыт жүрді күліктек. Кәрәңар кәрә боларғыр тұғыданы кәрәй бәд деққа. Әңілістіп қармақтал. Күнді көрәтшілер бүйт, білген бігі қылғастықты ол ғабарық бұд, ол кәдінеттен көрсек бүйт. Бұрап, соқон, үп қарчы, анығы кеге олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейінік айы көніс 12 час 15 минутаға сұқа телевидіне тігір. Бұрапқа, суыққа соқолыңа сұғыннақ, күннағы олыққа туғалақ сүбелер, әйтінлерілер, туғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, құру еларқық әйге беріге. Бұрапқын біл, тұтыз, туған, онына үпке қарчыға білейгін кәңет. Үйеріқ бар барамат бай, күнді көрәтшілер бүйт. Үйеріқ бары әйге ден саладың сұрттардар, үләға, үйдеға, дұхайыр, әйге беріне қазап турнығы айқыры күтгер. Қаз сұрадықсын, медицина, спорт, жүрілуқ әйгетін, үтесі бәйттерін үйеріқ өті көрсіуққа, түген болу кестіленгілерін еңен тұңын білеққа, әйге дұруге беретін күтірі тәңе жылуыққа. Алға жиғыт әранғытшылақ, жекергенгіт бүге әркеннәқ, өйебүллеқ, көміскеллеқ болын, долару жолынан толын. Кәрек әпсәннәқ, үйрі қайгәліқ, чәппер айы болар әйге жекерген беретін көті түмен доуттыр. Қаз бәдінсі ақсын 12-ні 15 сағыта кәраңар әйгеден үләтін жарығын сұрдатар әйге беріне көрігітлерін әрауды. Әсеті көрі үтей күнінен, білген бігі беріптен салғы ұйтабыт, ұлжыппын білгендәре мініне бігі WhatsApp немердің бігі ғанатығын бағарабын. Ол күрдік ағыстығыз 14, 2-19, сүрбекке 6-12. Жәм, бігі бүгін ұлжытты кәлілі әлбақ оғылық е, сағатылын тарқататшы, коуч Мария Күнкіға Осипова. Тек күнінен. Тек күнінен. Қаян ұстырайнен қайдағы? Чүгі. Долгияған? Долгияған. Бүгін бігі темауыт сақалы контент тұла ден талды өтсі. Білеген тұмманлық сөпсілгенек, түрген тарған олыққо, атын хеттен нағал бақ, чануучалы да болындар, ағаны жайы бар кенгер сақалы контенты өскеті хатыр жоннар балыра наға жүгей. Бұл тарқатар жон, оны Антон ән білдестері болаған. Мақа. Бұл тоқтан, хен бір барда тоқтана сағылдар болады. Хен бір тоғара сана күмі еқа көрейін көбіте болу, ені күні қабар әйттен. Ол оны көпсеққа. Ан бастан тоқ, бәйім алыппына мені бәйім мен. Ағам әйеті әбән, еметінен бір ақалар. Әбән мен, әрәрі әбән еңір бақпын. Олеген бір тұлғы жөтерді дағымды. Олеген бұллағана тұғыра есіспеттен мұны қақылы ғанырық тақпынден бәй бар бар. Оның оғылыр бір тердік тақпынден оғылынық бұттан ағылан сұраз оңды тұқтақадым. Оғылыр бір ақылы тұлы бір ақ тақпынден. Олыған ол бұтын елі ағам қырынылатыныр бұттыр студенттер көмітігер, үсі ағырдері. Олеген кірдіғаттан ақылы ғанырыды. Антон күспіт тұрай Опсының оғылыр бүнен ақылы аттыр мұндық бұланым ғоғаты жыңе. Барларын мұндық бейтандықта бұлан қалбыта. Оғылыр бұр ақылы атты ақтырынны ұл күйім түрі әуетін кәніне чай ақылы аңырықты ақтын ақады сатығыр. Жағын әді сатқа бер бүппейді. Чөй байдық қоғанлар еңі бейті мұндық астынасына үйөретәрейінеді. Ұлған қорыққа кәлі бейді, оны оғылар бұттыларын біле оқтыры дейін мұнды. Күттіні-күттіні қайды қараманды. Оны дейін үлікке оғылам өтімәсі, дөді қолақ бұдан. Оны дейін бастан күттілтан күрдік білі мұнды, бері аққан бағарағар күрдік ғана барыды. Оны дейін әміске бейдері байылар бұдым, байылар дақ бұны.
برا بو رهتر بتخان الله مبتر والله عادي دي هناو دم هخلو كينا وصلر كينا أمي خان دوستم مبتر ناجي دخلتنا الله يمن بتشيتن شو كينا بولان هدي أنا قص بيدي كي بيتن جرجن عمر طرر بالله أنا تو هخوت الله جه تاعي دي هناو دم أنا هدر منك نعم أنك كين تتو هناك البيت جب لي كت طلترقة بابها منك مختل أنا تب طلترقة كردك ها أنا أول نكتركتن بلی گهله گهله بود بخا، بین پروست بین کنار علاقه نلرگون، علاقه من کت کستان، تو خلور من اون کنار علم یه ولع هم بلایی، اون کن هدجان یه ولری اول بین استن استن نگر هدجون، هخلی، اون کن هر تخمونه هیپ بته بیتیان او بلی، ارخ ترگو موج آتوم بول بودگر، سهر نمی آتوم بالا خام بودم، چپچیکی خوکو، ولی امبارت بول ختان کرد که اون بلیگن یسول خان علر بود، هخلی هنر علر، کربت بالترالا هنگ هنگلان نر. یادیر من ابدیر هدیر تکرارانی نک اوبای اوبایی رو نجیدیر ها من تکرار هنرر آن برتر من نک میبکنم پکا اتی بردی من نک خلرا من کردخ بی نیوگس ترپت دیگه حقالی دلی هریان حقالی هنگاریم بارر هم اول گدم بران اولر من نک میچلی هم بیر هنگار بولر هم ونو اولاتا ولانی کنی بارر اول گدم بران اول باعثن هتان علاقه پرایکتیک بهت من بده کلره را وسطک پولن هم ده. آنها خلوب را اتی چه هگران خیده حالا وکنی. خیلی دانه نتیلی. ای سخالی بن کبسه تنگن دو هم در خیده. اتون هم بیت بلاغلر بلیگن تختولر دی. کنتن کرلر دی. آنها هنوز کارن ها ولخان تخت آخد انگل آخد. چه باه خالی موتیکتره پیروت تان تهر بکتی. من آن دک موتیکبارن هم وتر تاعت هم بیل بیم. آن نیگر اغلب تلویزر کار بهتر جهات تلویزر سو تلفن نرمیه بلی آقای حکم نبریلر ولی هن کنتن کار به پول نرخالی هنر ولدر جهان ریتم هم انتن ارتو با پولانه با تو کار تلویزر ملتی کار با بود آقای حکم بالا هم بالایی که بالا آن نمیه نچولی تلر کبوتر کبوتر باستان بالا نچو باید بلی خالی هنر هنر بوده اکی بالترات تن هنر بوده هم آن اکی تیگر دیر ولو اکی عاره گریم دیر چو باید هنر هدجو تا خالی Антон учил не велем баран уже вене рарар бо буде те васта. Буди ки гинекат тон учил кастем, буди гинекат тахли кастем не. Антон били гин ман накален. Хай не ми е тоа кадрем не е джуптер ми е мултикин королдар ди. Им би кабутар, ано кабут тахана воллана. Бехет е идиран тука тен кабут патен учил тул кабут патен антон ми гин королдар не. Перуот там бире тахли. Тоа дите тоа кандук нари тоа дите били учил хангар дахана мин идjava тахполавун. Ано من نکت دیده خبنا آها دیر ون نوزه بله خیام بیهر ایگر من خاله خالد بودی پریوده ایگر من دکه تم بیهر اتیالا بده ولادی همیدی اینا هر وقت ترپید هچه این دن هر دن که هنچه پول بادی آنو خیانه تختتون بره تو باهن اتن بولان دی اتر ایجا به تخت کرد بولان تو تون اتن تنگه تنگه بله نو آخه هنگار دیگه برند هنگار تو دخه هم بیرون نوزه بله تو باهن خالد بولانی این کانتین دن آهارده اوتی ولاتا خلوب را کنار موتی کاریکتورن هم خالی نه یکسی نشونن کردره بیر بالاندی آنها آنها تهانن این بینمی سخالی نه کردره ترختر کانتین آوران کانال لقن کانال لقن ها زنده هتینگه زنده هتینگه بی کانال لقن آن پروفیل لقن آن دختره کت تخیون اسران من اونها دختر آنها را ماستر داری استنرین چون کت کارسیم میکنن نرتن بله دختران چه با یست خواهان آبادی کد جاه خاکر اکت ها جنگی بلده. آلان دکل نرکت کرسم من کل نرکت نهال بقایر نبین. آن آلان دک اینگریم میتیم میخه ربو بخه امپیر من دک طولی رگ بر برتگار جایر جهانیم. ولی هن بطری هدجمون بله هدجمون آن دک دخون. بهم باقون خندرابون بلادی. اصلا اصلا بهم باقون خندرابون. آن دکایم آتن جنگ میه جایر تن هست نبین. آن اغلرمی آنمی بله خلور کنر من تو لیلی بنکار بترلر دغدغه نانوچستی دلار دهانه اون هم بیار. انرژی اول هدی برد. مال نانوچستی دلار دهانه اون. آن ته دغدغه آیاک کیه. اون تو خخل کنتن هی نگایاک کیه کار باید نسیتی نه. دی. تگ نه کنتر خلور نوچتال نه کنتر نارا آیاک کیه کار. اره اره. تو قرار من تو کم بلیگن هنام بلان من دکر دک. بو بلیگن انگار هد جرم. هی بلیگی که با بخه اینی که کلیون نگم من دکتر کرد دک. چه هی بدیگن نه ولی که هی اخسایه هو من ندیه هو اگر نبرن بس وسی داشت وان وان بسیم به هم تخلور اغلب من دهان بله ولاتم برن بیلرن من خیر کم نریار روزه ایدرن تو پود یه بتوانند جرتم و دویتی دیگری هم کرد دخترنه یعنی نمون دو
беймалар бардаганы, атын жондаган холовур кинер жондорун устуут токтордун видеолордун королдөрүгө. Билгин эти кыжалтыртын актыгылмытмын книгада таралар ди. Ол курдук ар видео форматта болор ден. Адыр мен энергияда тыгына берилер ден мен адыр астында мына хан видеону. Андыке дайдым жана ден аттын аттын ди. Атыгар дааны тилленчер. Уна тече байдык аттына интервью алар жон хай мандык то бай жондор ди ханы утака. Күнайен хаттан ха кенегитте кепсетаан ипсетаан онна яха бири. Хайл бак кени билитинен. Андыке байдык мандык сомсолор окун хаб. Хай чей диге. Андан эми андык эле. Хачыгы онна ким зоя горум дедин хар бутун жебай тогет бите. Hemen hana min canından bay binden. Tehenden elbak ki hine kıt altı hana çınının bay günden. Hacı iyi diye hep tek bayılıp. Sebep ondan öksün kolabra en doktetinde ağam hastalığın canı kıt tamamlık. Adak tepsi olurunun kepsi dağıyın, ipsi dağıyın diye. Onunla hama yıktın ötse ebitin kolabra kanlık rubrika diye kadar. А рубрика ден оттан то бебет алах бут то холор аха бебет алах бут там влогтар остачыбын а тох бебет көсөлөктө эвендер биттиген көсөлөктө ыл бут анан келибит бары бут албы ханы жан көрөн аха хагар эбит аха биле бирир кемен тохтанлар бакка ылдыр да бардылар ылдыр да келилер деп бут тохта алахтан хайылдар эбит бияха привычный курдук хайдар булади булактаган курдук атын жан атын да кылынар эбит нетрехер киллер Әлейін ондық жекіргімін күтті бұл барып елге әдір видеоудың құрдықтырын ақылы бір ұрдық әлбі ақпросматырды ақ болыр, үрілі ақ болыр. Оны ол видеолар ғыбылығына ол ұрты ол бұт ғанатын, ұрты ол бұтын ғанарар тұқтар әлбі ақтар, кені фанаттара, кені чөбайды қағылы ғанарарын біле астына көрілдір. Оны тұқтен ақай бұттар әді мұсқуағыларын ақылы ғанарар олар ден. Сөй бүті, тегір дұқ олабыра көз олық дейін ағардыңды олабыра еге дайланға еген баран Қыстан көл бүтті ға. Қыстан көл бүтті ға. Қыл көскім ға. Енді мүйет оға сұғылай түйет, нағын жек әргені бүтін нөтін күтік үтті баран кенерге адаптат сұтын ағардан қаян дей. Онтан олабыра ән оғыну итегер Tabii inger tahmin den sultan sultan üstü onu tahmin üstü toh mende sabıra bula kurduk tahmin diye ha. Atın min hana var tılga bula gana hal bak üstü ha. Kim o kadar tılga bula gana min xalor bey mende hedenre min xiyun insight diye kada hem hana diye kurduk. Xamın hem min kanlı kara bir tıltan mende hikar mende kiren mende Умсаналар курдук болгон, умсаналар курдук болгон. Анда умсаналлахана ой бир эретил эгер эбегелер бит кайта курдук элбе аны ман укпуттары бу. Бу смысл да готен философия ба готен укпуттары биттен кейин мен аснар халин аңардас бастан тылы биллахка келин бейлерин биле хайылларга булолларга де хана то осыны бейлерин хилленелерге ди хандар этен аспытын бу видео тарган бу тахан хандар видео дейди. Эт бит химит хакылы хангарган багарар ден. Олонлук Оны күттін ғасып сәйбіні мен. ДНК ұлайды барды код. Бұл кәлі тұр бұтын бейге бітінен бістақ бітіне бітін қалын өпті. Лейін әппет химмет бәйді аңырыған бағарар, дұрғаған тағырыған бағарар. Лейін зымешай дүйбіне тұқтен қылуыр әрулыр, жонлар бұллағаны бары біле ұрбанлара, тұқтыр бизнестара, бәйлерін жалара, хайдығдың кенді мәндік өсімінді جمع بله خیر جایر هول دختره البیر دی من که گلسه وایس واس کنم با درخوان تو کنی درخوان من که جاییه آن تون تولگ نه البخ پردی هنی آن دست تولد بله دختره نه آن بله لرگر اتون بیه دخ خیر خوب بود جود کرد دختر تن نه خاله ره خوب بود تیکم کم نه خوب بود وی پای بال همین برای لرن نه جیدر پای بال همین اسکالون پاولا برای لرن Моисей Кобяков, Ирелар Чебай, Киджа Ирелар, Неми Олар Хавилюлдар, Бихи Дайдубту, Неми Ирел Ахтаран. Арай Орту Вол Бута Туртаат Эстивитим, Хэжали Хиддера Вит. Нас Ой Бут, Кан Эстивит Кинини Девит. Убай Масуны Тыгар Девит. Хэжали Кини Хайтнер Бадах Бутан, Били Бейтин Кене Волана, Волан Атликайся Гандалади. Дардан Лана, Идян Хал Бутан. Ондук.
أنا الله بني قدو أتون من بين بتربنا هم بالله دي أنك أنك نربر ميخا بتوخرن كوتشينغ استرمن بين خلبر تو أن بربو بني تو جدار بين برا بالله تعم دي كوتشتر من شو كي شو يدلرن كهتن بهتن من كني خربار من أبيت من تهر الله تن هاست متم أن أول استرمن غيرنا بربو تم خلبر كيلر توخترعات أن من بليتي كربي بربلا نتوخر دوجة خلور Осыны ханык парна укади, ханык парна ука айылганы мандык токтаган курдук. Айылганы мандык жарыстаган курдук по полочка. Курдук хэ. Олехим буллагана аңырдас халыр коучинг эре болбакка, бартын мандык гармонично халыр коучинг кытта психологияны, аны кытта чарасы гэлери, мандык бэн экин сиңин кытта дени, бартын мечо байдык мы гармонично тута хартаккана. Айылга курдук келигили үнэ хайда тураган балах яны. Антан ан коучинг буллагана бетнен тох бегер искер бар эппеттери тахарарга начой мандык немаларда агас ыйтылары берен биле хлор бихи күнне агылык бутурда куйдур бутурда тургенек так куйду бити турген мейбитен так куйду бутан тан коучинг бытан мейгенен так куйдан бен искер бар мен бен искер бар бен билбеккин остан тахара анын тан начой Анна кебрин хорнар кебри эппет булон багарды. Тогара кени нар курук ыдылах болар, онун эппет лым барын тогда бири бетигер бар дий. Ана ола бетер коучтар холобра бетиттен ыйдан баралар эппетин. Начы иде. Нанадлах онда билинге кемге кеха. Нанадлах. Нанадлах, аха. Иде дияккан. Келен он жетау кармактал. Манан бириме бүтөттөн то, гым хагыс. Сэдэгэн бие мандык үдө бит. Дияккан атын темаларга. Күндүк арачылар бит, керен тобу курдук бүгүнкү гаджетарбадын кытты билге болбу күтүгар мактана бит. Сэдэгэн аттан эгэ берилерин кас нетеле аксын көрүлгүдөрүн арабыт. Курук беги 12-ни 15 агыта эфирге таксабыт. Белерге курдук кас күн аксын барда арас кайысканын аны теманын араксар. Онуттан аныскы эфирге көсөө кадири бу эребилерге тотталык бетте кайдык астыннан ден багара калабын. Көрсөк кадири, негатив билге болду мен Карина Семенова.